Владислав Михайлович, при всём уважении к вам, я с вами категорически не согласен. Значит, UNDP — это структура, которая официально является частью инфраструктуры по реализации в Абхазии политики вовлечения без признания. Это написано на официальном сайте Агентства США по международному развитию. Я вам пришлю соответствующую ссылку. В этом UNDP они обращаются к нам мистер Шампан, мистер Радзин, мистер Бжай. Они не признают нас просто. Мы для них никто. Те люди, кого вы защищаете, мы для них никто. Они нас Зны-зынла нас Аԥсны аиҳабыра ирылахәу еиҳараӡак аҿар, министрцәа роума, егьиума, санырзыӡырҩуа, убысшәа сгәы иаанагоит, абарҭ ауаа Франциа, Германиа, Америка, абарҭ амч дуӡӡа змоу атәылақәа рҟны аус руашәа, убыс рқьышә иқәҵаны атәымуаа ирыхцәажәоит. Ҳара ус ҟаҳҵар ҟалаӡом, избанзар, ижәдыруеит, иаҳҳәап, рхы идырхәоит лассы исҳәаз недружественные страны ҳәа рхы идмырхәо, абри ажәа сашьҭалан, ԥсышәала убыс иҟоуп, иӷашқәоу. Шәа шәазхәыц, иӷашқәоу. Убри убас анырҳәо, недружественные страны ҳәа анырҳәо, нас шәааи, ҳгәалаҳаршәап, 80-тәи ашықәс азыҳәаны убыс иӷашқәоу ҳа ҳзы иҟаз иарбан тәылаз? Ельцин дызхагылаз Урыстәыла акәӡамзи? Владислав аханы днаргыланы, егьырҭ зегьы илалаганы, абарҭ ахьӡ ҳхырҵоит, ҳҳәаа дыркит, иаҳбар ҳҭахӡам, иҳаҳар ҳҭахӡам, шәааи, иҳалаҳцап ҳәа, убысҟан аӡәыр азҵаара ықәиргылама? Азҵаарас иқәдыргылоз, шәааи, ихынӡаҳалшо, дара ирхагылоу мап икызаргьы, ирхагылоу ҳадаҳҿагылазаргьы, иаҳԥшаап ауаа, идеилҳаркаап ишиашам. Избанзар, сара убыс сгәы иаанагоит, уи нас зегьы ижәдыруп, аха Аԥсны аҳәынҭқарра ихьԥшымны аҟазаара, уи аурысгьы иҭахым, ақырҭуагьы иҭахым, изҭаху ҳа ҳауп, аԥсуаа. Уи азыҳәаны, егьа иӷьаны иуацәажәаргьы, егьа уаԥхьа ашәа дыркыргьы, егьа иугәыҵасыргьы, ҳара ичҳаны ҳамҩа ҳаныҵыр ҟалаӡом. Мҩас иҳамоу ахьԥшымра азхаҵароуми?